Alhamdulillah, pada subuh hari ini kita bisa melanjutkan kembali pembahasan kita berkenaan dengan surah-surah yang ada di dalam Al-Quran. As-suratul Ashirah min suwaril Quran, suratul Yunus. Surah yang ke-10 daripada surah-surah yang ada di dalam Al-Quran adalah surah Yunus. Ini surah Makkiyatun, diturunkan kepada baginda Rasulullah SAW sebelum hijrah dari Mekah ke Madinah. Wa ayatuha tis'un wa mi'ah, dan ayat-ayatnya berjumlah 109 ayat. Kenapa surah ini dinamakan dengan surah Yunus? Karena di dalam surah ini banyak menceritakan tentang Nabi Yunus alaihissalam dan kaumnya, sebagaimana yang telah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat 98 di dalam surah ini. Allah mengatakan, "Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kasyafna anhum azabal ghizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahin." Tidak berguna iman suatu kaum yang mana mereka itu beriman setelah menyaksikan atau merasakan azab daripada Allah, illa kaum Yunus, kecuali kaum Nabi Yunus alaihissalam. Mereka itu beriman setelah menyaksikan azab yang akan menimpa kepada mereka, maka Allah pun selamatkan mereka daripada azab kehinaan tersebut, dan Allah senangkan hati mereka sampai akhir ajalnya. Nah, ini adalah keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada kaum Nabi Yunus. Al-Imam At-Tabari mengatakan di dalam tafsir beliau, ini khusus untuk umatnya Nabi Yunus alaihissalam. Tidak ada umat lain yang diberikan keistimewaan seperti ini. Sebagaimana yang kita ketahui bahwa sejarah Fir'aun dan pasukannya hendak mengepung Nabi Musa alaihissalam. Begitu Fir'aun dan pasukannya sampai di tengah laut, laut pun kembali bersatu. Fir'aun dan pasukannya tenggelam. Pada saat itu dia hendak beriman kepada Allah, maka Allah tidak menerima lagi imannya. Sejarah singkat kita ingat kembali bahwa ketika Nabi Zakaria diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala memilih 500 orang daripada Bani Israel, siapa yang terbaik di antara mereka? Siapa yang paling taat ibadahnya? Siapa yang paling takwa kepada Allah? Maka di antara semua itu terpilihlah seorang pemuda yang bernama Yunus bin Mattah. Fa'asallahu Yunusa ila ahli Ninawah. Maka Nabi Yunus pun diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke tempat yang bernama Ninawa. Ninawa ini di wilayah Irak, sekitar 600 km daripada Baghdad. Nah, Allah mengutus beliau ke sana karena di sana banyak umat yang menyembah berhala, yang kafir kepada Allah. Pada saat itu Nabi Yunus berumur 30 tahun dan berdakwah di situ selama 33 tahun. Yang beriman hanya dua orang. Yang pertama namanya Rubil dan yang kedua namanya Tanuki. Nah, dua orang inilah nantinya menjadi ulama besar, ahli hikmah pada waktu itu. Nabi Yunus alaihissalam ini siang malam berdakwah selama 33 tahun, hanya dua orang sahaja yang beriman. Ada sedikit kemarahan di dalam hatinya, akhirnya beliau pun pergi meninggalkan kaumnya, menumpang ke suatu kapal, dan akhirnya dibuang dan dimakan oleh ikan besar. Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa zunnuni idz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdiru alaihi fanada fi dzulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Akan tetapi sebelum beliau pergi itu, Nabi Yunus alaihissalam sudah memberikan nasihat kepada kaumnya, apabila kalian enggan beriman kepada Allah, maka azab Allah akan turun. Maka turunlah ayat tadi, illa kaum Yunus, kecuali kaum Nabi Yunus alaihissalam. Nah, dari kisah tersebut ada beberapa hikmah yang bisa kita ambil. Apa yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua? Disebutkan bahwa Allah tidak akan menerima iman seseorang kalau sudah diperlihatkan atau sudah menimpa azab kepadanya. Maka sama halnya lah yang sudah disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW, iman dan taubat manusia tidak akan diterima lagi apabila nantinya matahari sudah terbit di sebelah barat. Kemudian yang kedua, taubat dan iman itu tidak diterima lagi oleh Allah apabila ruh sudah sampai di tenggorokan. Baginda Rasulullah SAW mengatakan, "Innallaha yakbalu taubatal abdi ma lam yughargir." Allah masih menerima taubat hambanya selama ruh itu belum sampai ke tenggorokan. Allah Subhanahu wa taala memberikan nasihat kepada kita, "Walaisatit taubatu lilladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-ana walladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban 'alima." Tidak diterima taubat seseorang apabila sudah dihadapkan kepadanya kematian atau azal. Maka pada saat itu dia hendak berkata, "Aku ingin bertaubat kepada Allah," maka taubatnya tidak akan diterima. Salah seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ma ahaddun ta'ibin
at-taibin. Apa batasnya orang taubat itu? Sampai kapan batasnya orang yang hendak bertaubat kepada Allah itu? Maka baginda Rasulullah menyampaikan, man tauba qabla mautihi bi sanatin qabilallahu taubatah. Barang siapa hendak bertaubat selama setahun sebelum matinya, maka Allah terima taubatnya. Lalu baginda Rasulullah berkata, ala wa inna zalika lakasir. Kalau seandainya itu kelamaan, orang-orang tidak juga mahu bertaubat kepada Allah. Wa in taba qabla mautihi bi jum'atin qabilallah taubatah. Barang siapa yang hendak bertaubat kepada Allah seminggu sebelum ia mati, maka akan diterima oleh Allah taubatnya. Ala wa inna zalika lakasir. Kalau seandainya itu juga kelamaan, faman taba qabla mautihi bi yaumin qabilallahu taubatah. Barang siapa yang hendak bertaubat kepada Allah sehari sebelum dia wafat, maka masih diterima oleh Allah taubatnya. Ala wa inna zalika lakasir. Kalau seandainya juga itu orang masih lalai dan tidak mahu bertaubat kepada Allah, faman taba qabla mautihi qabla an tughargir. Barang siapa yang hendak bertaubat sebelum ruhnya itu sampai ke tenggorokan, maka masih diterima oleh Allah taubatnya. Manusia seperti kita ini akan terus dihujani oleh dosa dan salah. Maka apabila kita melakukan kesalahan kepada Allah, maka segeralah bertaubat. Baginda Rasulullah mengatakan, bertaubatlah kalian kepada Allah dan mintalah ampunan kepada Allah. Sesungguhnya aku meminta ampun kepada Allah dalam sehari sebanyak 100 kali. Kemudian apa rahasia Nabi Yunus alaihissalam selamat berada di dalam perut ikan? Beliau ini hanya membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Yunus tidak meminta kepada Allah, ya Allah selamatkan aku. Nabi Yunus tidak meminta, ya Allah keluarkan aku. Tidak. Cuman beliau hanya berzikir kepada Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam berbagai macam hadis dan disimpulkan oleh para ulama bahawa tasbih Nabi Yunus alaihissalam ini sangat bagus dibaca sebanyak-banyaknya oleh kita. Orang yang kesusahan akan dilapangkan oleh Allah. Orang yang gelisah akan ditenangkan oleh Allah hatinya dengan mengamalkan zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'anul Karim, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnih illa yaumi yub'asun. Andai kata Nabi Yunus alaihissalam tidak bertasbih dalam perut ikan itu, maka niscaya beliau akan tetap demikian sampai hari kiamat. Nah, apa hikmah yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita? Bahawa orang yang berada di dalam perut ikan sahaja selamat, apalagi kita ini di dunia yang luas ini, insya-Allah pasti akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala selama kita berzikir kepada Allah dan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, fa ayyuma muslim da'a fihi fi 40 marrah famata fi maradihi zalik u'tiya ajra syahid wa in bara'a maghfirun lah, rawahu Hakim. Siapa sahaja yang sedang sakit kemudian ia membaca tasbih Yunus 40 kali, insya-Allah andai kata ia wafat dalam keadaan itu, maka ia akan diberikan pahala oleh Allah sebagai pahala syuhada. Andai kata dia sembuh dari sakitnya itu, maka bara'a maghfirun lah, maka diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat 58 di dalam surah ini, Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahawa qul bi fadlillahi bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Qul, katakanlah wahai Muhammad kepada umatmu, dengan anugerah Allah dan rahmat Allah lah mereka itu hendaknya bergembira, karena itu lebih baik dari apa-apa yang mereka kumpulkan daripada dunia dan seluruh isinya. Nah, ayat ini menunjukkan kepada kita supaya kita gembira dan dapat pahala. Contohnya kita itu selesai solat, kita itu selesai berzikir kepada Allah, kita itu selesai bersedekah, membantu orang, maka hendaknya kita gembira. Gembira karena apa? Bukan gembira karena solat yang sudah kita kerjakan itu, bukan gembira karena sedekah yang bisa kita lakukan itu, bukan. Kita gembira bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah menolong aku, memberikan anugerah dan rahmat kepadaku, memberikan petunjuk kepadaku sehingga aku bisa melakukan perkara-perkara yang demikian tadi. Maka gembira yang kita lakukan itu diberikan pahala oleh Allah. Maka janganlah kita pernah lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa alaihissalam dikirimkan orang kurma berulat. Kemudian Nabi Musa marah. Ujar Allah, wahai Musa, kenapa engkau marah? Jangan engkau pandang kurma itu, tapi pandanglah aku yang memberikan kurma itu kepada engkau, karena aku masih memperhatikan engkau. Sehalus apapun itu nikmat yang diterima, itu menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala masih memperhatikan kita. Maka dalam hal ini janganlah kita lupa kepada Allah. Apapun yang bisa kita lakukan sekarang di dunia ini, ingatlah bahawa Allah Subhanahu wa taala masih melihat aku. Allah Subhanahu wa taala masih memperhatikan aku. Allah Subhanahu wa taala masih memperdulikan aku. Demikianlah, insya-Allah di lain kesempatan kita akan berjumpa kembali. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum wa ala ibadillahis salihin. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahim ya wadud ya habab ya
رزاق يا وجير يا صمد يا فعل لما يريد يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إنا أسألك حسن الخاتمة اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله.